Apa, Mas? Di sini ada kantinnya nggak ya? Saya pegel mau duduk. Mas mau duduk apa mau makan? Mbak, ya sambil makan dong, masa duduk doang? Oh. Kenapa? Jangan-jangan Mbak mau... Enggak, Mas. Makasih, masih kenyang. Masih. Pinjem pelannya yo. Iya Mas, ambil aja Mas ganteng. Boleh. Makasih ya Mbak Ati. Sama-sama Mas ganteng. Iya, aku tahu aku salah udah marahin Mas Yogi. M. Harusnya aku cek dulu bener atau enggak kalau Mas Yogi itu mau nunda barang datang. Ember. Tapi Mas Yogi masih mau masuk kita kan? Emberan. Ya nggak M lah. Aduh, Mas Ganteng. Aduh, Ati cariin pelannya dari tadi kemana-mana ternyata dipakai sama Mas Ganteng. Maaf, Bati. Tapi kan tadi udah izin. Tapi sih sebenarnya sih nggak apa-apa ya dipakai Mas Ganteng. Tapi masalah utamanya adalah Ati lagi butuh banget, Ati mau make. Ati bawa dulu ya pelannya ya. Ya, permisi Mas Ganteng. Giliran lu. Giliran apa? Minta maaf sama Mas Yogi. Dudu ay. Aku paling nggak suka ada orang bisik-bisik tetangga di depan muka aku. Ya kalau di belakang ya nggak bisa lah. Emang kenapa? Kan Mas Yogi ngadep sini. Kalau Mas Yogi ngadep tembok, baru bisa. Ya udah, aku ngadep tembok nih. Bisa saya bantu, Mas? Ya bisa dong, Mbak. Makanya saya samperin Mbak. Ya. Mbak Popi, Mbak. Ada apa ya? Gini Mbak, saya ingin menawarkan beberapa produk tas yang saya punya nih. Nah ini katalog terbarunya. Popi lihat dulu ya. Silakan Mbak Popi. Wah, bagus-bagus banget. Itu baru daftar isinya Mbak. Iya maksud Popi, dari daftar isinya aja udah bagus banget. Apalagi isinya. Ya jelas dong Mbak Popi. Kalau Mbak Popi aja udah suka, apalagi bos Mbak Popi, ya nggak? Ya. Bosnya Popi lagi nggak di tempat. Wakilnya? Wakilnya lagi pergi sama bosnya Popi. Ya udah deh kalau gitu saya boleh nunggu di sini nggak sampai mereka balik? Boleh. Makasih banyak ya Mbak Popi. Iya. Masnya ngapain ikutin Popi? Loh, tadi kan saya mau nunggu di sini. Tadi kan Masnya bilang mau nunggunya di situ. Aduh, lu lagi. Oh, kok gitu sih, Mas? Saya kan cuma pengen nanya. Hah? Ini kan punya Jibita. Iya, Mas. Lu rusakin? Iya, Mas. Waduh, gawat. Iya, Mas. Jangan iyo-iyo aja lo. Lu mendingan cari gantinya, Ki. Kalau kagak, Bita marah nanti. Sono. Aduh, itu dia Mas. Saya itu pengen nanya sama Mas Dul. Ini tuh beli di mana? Terus harganya berapa? Ah, diambil. Mas Dul. Mas Dul tunggu, Mas. Mbak. Apa, Mas? Di sini ada kantinnya nggak ya? Saya pegel mau duduk. Mas mau duduk apa mau makan? Mbak. Ya sambil makan dong, masa duduk doang? Oh. Kenapa? Jangan-jangan Mbak mau... Enggak, Mas. Makasih, masih kenyang. Masih, bukan. Maksud saya kirain Mbak mau anterin saya ke kantin. Stop. Kayak anak kecil aja lo pada. Dia nih Pak habisnya. Dia Pak. Oh, lo. Saya mau beliin ini buat Mbak Bita. Oh, apaan? Biar gue aja yang beliin. Hitung-hitung kado buat si Bita. Oh, ada bisa. Apaan sih lu pada? Aduh, ribut aja lo. Bikin gua emosi aja pada nih ya. Udah begini aja. Yang waras ngalah. Yaudah, saya ngalah. Gue dong yang gak waras. Si Dul pakai acara kabur lagi. Ini kalau udah kayak gini, bantuan kita akan percuma, mentok. Iya. Apa kita cari bantuan lain aja ya? Gak usah. Masalah sepele aja minta bantuan. Kita kan masih bisa. Hah, Mami telepon. Halo Mi? Iya Mi, apa? Mami mau kesini? Lu apa-apaan sih? Keadaan genting kayak gini minta bantuan Mami. Iya Mi. Gak perlu. Mi, katanya gak perlu Mi. Semuanya masih bisa tanganin. Semuanya masih bisa ditangani Mi. Tutup. Sekarang tutup Mi. Tutup handphone lu. Handphone Mami tutup ya. Dah Mami. Ya Mi. Elah. Kemen banget sih. Kok lu bisa tahu pembicaraan gue sih, Joy? Kan handphone gue gak di loudspeaker. Ya tau lah. Kita kan ngomongin si Dul. Lu ucuk-ucuk, halo Mami, minta bantuan Mami lagi. Hey Joy, Mami gue tuh kesini mau cek pembukuan kantor kita. Pembukuan kantor? Lu ngapain liat muka gue? Mukanya culun kalau lagi panik. Syah. Ya. Kasih ya. Makasih buat apa? Ya kalau bukan karena lo pasti kita udah kehilangan pemasok bagus kayak Mas Yogi. Itu kan demi impian kita, ceweholic.com. Lo tuh emang temen gue yang paling nyebelin. Makasih sih, terkangen lo. Apaan kangen? Mau tambah lagi minumnya? Cukup Mbak, udah kembung. Lagian sih, dari tadi pesennya cuma minum doang. Saya kirain juga nunggunya cuma sebentar. Nunggunya sebentar apa nggak punya duit? Siang Mbak. Siang. Oh iya, ada tamu nggak? Ada Mbak, supplier tas. Lagi nunggu di kantin. Supplier? Lo yang ngundang Syah? Enggak. Teh. Tah, eta supplier, ya. Kamu mau makan? Enggak. Terus mau ngapain atuh kesini? Cuma mau ngopi sama makan gorengan. Sekalian ngumpet dari Mbak Bita. Ya udah deh, duduk. Dik, ya. Lihat dulu nggak? Mas ganteng sih. Aduh Ati, udah nggak usah basa-basi deh. Ih, emangnya Ati basi? Nanya apa, jawabnya apa? Apa yang ditanya, dasar. Apa? Pak Popi ngapain? Nyariin saya yo? Nyari kamu? Enggak kayaknya. Mau makan? Enggak juga. Minum? Enggak. Lah, terus ngapain? Oh, jangan-jangan Mbak Popi mau nyari obat pilek ya? Iya tuh Teh, bener. Soalnya tadi Popi disuruh sama Mbak Bita buat minum obat. Teteh ada? Nggak punya, kalau obat mah ada juga mie, nasi, itu ayam. Mau? Dia nggak usah. Oke Mbak, siap. Tuh, klik kan? Gitu aja, jangan panik. Iya. Sanitizer gue mana ya? Emangnya lo taruh mana? Di sini. Udahlah, nggak usah dibikin panik. Beli aja lagi, gampang kan? Emang berapa sih harganya? Ya emang harganya nggak seberapa. Tapi kalau yang namanya dicolong, sekecil apapun itu menyakitkan. Apalagi kalau ditikung. Ribet nih kalau kayak gini. Popi, mana? Gak ada, Mbak. Katanya di kantin. Gak ada, Mbak. Tadi Teteh bilang adanya makanan sama minuman. Gak ada obat pilek. Yaudah sana cari. Cari obat pileknya? Suppliernya, Popi. Oh, obat pilek buat suppliernya. Popi! Nih, kopinya. Waduh. Walah, Teh. Ini wanginya dari sana sampai sini udah kecium. Nikmat.